primero agradecer editorial Don Bosco Edgar siempre apoyó. Avei Mario Rubén-pe, también acá está presente mi querido hermano y amigo David Galeano Olivera, karai apreciaba, Fernando, Pablo, ha mayma peime ko'ápe. Ha ndaikatúi ñañe'ẽpukueterei, jajapónte va'erã ha ñañe'ẽterei ñañemokane'õ. En fin, le voy a relatar un breve cuento así he'íva péicha. En caso mbyky'imi mokõi mba'e oñe'ẽma ja. Mbohapyve. Virilíta ha pykasu. Oiko ndajekoraka'e amoite, amoite, amoite mombyry mo, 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 nimboraka'e. Mokõi guyra etereirasapa jepe ma ojuayhúva. Peteĩ héra Alonsito ha ambue héra Pitogue. Ha oñomongeta hikuái hína peteĩva róga rovái. Ha'e ou, ou, amóigo Ñandejára. Ha'e osẽ he'i peteĩva la guyra, Namo ou Ñandejára, ha'e hakykuéri ou hína los judiokuéra. Aloncito he'i Pitoguépe, Che amoingéta chupe che rógape ponóike avave ohecha chupe. Ha omoinge chupe la hógape. Ha'e hapykuérimi pe Ñandejára rakykuéri omog̃uahẽ la judiokuéra. Ha osẽ he'i Aloncítope, Ñandejárapa ndaipóri hína ko'ápe, he'i. Ndaipóri, ni ohasa ramoguare ningo ndahechái. Ha'e upéa ohendu Pitogue ha osẽ he'i ijapu ko'ápe oĩ, he'i. He'ipa ramo g̃uarã upéango ja oikéma la Aloncito koty opa Aloncito rupaguy ko ojepovyvy hikuái ha'e ndotopái la Ñandejárape. Ha osẽnguévo los judíokuérango tuichaiterei rasapa jepe ojurupete Pitoguépe ijapu rehe. Ha upéicha rupi ko hína ko'ag̃aite peve upe guyra hérava Pitogue pehendúramo oñe'ẽ katuete omombe'úta térã oguerúta mba'e vai ha'e upépe opa. Oiko ndaje koraka'e hína mokõi g̃uaig̃ui ýpe, amoite, amoite, amoite mombyry, peteĩ ykua porã vera sakã asýpe. Ha'e upéinte amói ou, oúva hína peteĩ kuñakarai imembymi ijyva ári. Ha upe oñemboja upe ykua oĩhave ág̃a mokõi g̃uaig̃ui, ha ojerure chupekuéra ymi hoy'u hag̃ua. Osẽ he'i peteĩva g̃uaig̃ui, Eguatáma tereho hey'u ambue ykuápe. Ha'e nome'ẽi ichupe. Ha'e osẽ oho, oho ko kuñakarai imembymíndie, upéa oikuaa va'ekue Ñandejára. Ha ou iñaña ko'ã mokõi g̃uaig̃uíndi, ha ojapo ichuguikuéra ku guyra hérava chahã, ha upéicha rupi ko hína ko'ag̃aite peve y térã ypaguére pehenduva'erã jaha, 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 he'íramo hína ku guyra hérava chahã ha upépe opa. Oiko ndajéko raka'e amoite, amoite, amoite mombyry peteĩ kuñataĩ eterei rasapa jepe Ha'éma iporãva. Ha'e ha'e oguereko imborayhu heravakue kuarahy. Peteĩ jeýpe kuarahy ombotavy kuñataĩ porãme ha osẽ oho, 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 ha'e ndouvéi. Ha'e ku kuñataĩ porã ou opyta ig̃uaig̃ui, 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 oho. Ha'e ou oiko chugui ku guyra hérava g̃uaig̃uingue, ha upéicha rupi ko hína upéva upe guyra oma'ẽrõ kuarahy oikévo hesay ha tuicha ojahe'o ku guyra hérava g̃uaig̃uingue ha upépe opa. Oiko ndajeko raka'e amoite, amoite, amoite mombyry moõ, moõ nimbo raka'e. Mokõi guyra avei eterei rasapa jepe ma ojoayhúva. Oñomongeta hikuái hína peteĩ tapépe mokõivéva guyra. Ha'e ou, ou amóivo Ñandejára Ikalvário rehe. Osẽ he'i peteĩva guyra, Tekotevẽma ningo jaha, namo, namo, ou Ñandejára. Ha osẽ he'i ambue guyra, Mba'éiko la rejapuraiterei térã rekyhyjétamo karai tuja rendyva vukúgui? Che che chukitomi voi añakãkarãiraẽ mante va'erã aku'e hag̃ua. Upe guyra ombyasy ete va'ekue Ñandejárape ha'e osẽ oho, ha'e hína pykasu ko'ag̃aite peve opyta hague porã térã asy ha ambue guyra opyta va'ekue oñakãkarãiraẽ ha'e hína piriríta opyta ko'ag̃aite peve akãchara ha upépe opa. Gracias.